Okay, Leit. Und dann hammer noch en Pokal auf dem zwote Level. Der Kennel Special Derby Cup. Dät mer grad bei drei Rennen. Aber drei gelungen schon. Und ab geht's. Mit Krawall durch die Kanäle. Was bin ich? Achter? Scheiße. Na gut. Des bringen mer uns schon hin. Wie mer's brauchen. So, ab damit. Ja, beenden. Schleich di bloß, gell? Was hat er davon? Wer nicht hört, muss fühlen. Kennt mer doch, oder? Pass auf, der Biergarten. Der wart auf mich. Oh. Des war Absicht, gell? Des gehört dazu. Mann, geh weg. Ich wollt eigentlich unten durchfahren. Scheiße. Hat er mich do reinlassen? Ja, der Melkov. Oh. Der is ein bissel sauer. Jetzt muss ich mal die Zündung betätigen, damit ich viere komm. Über die Dächer. Ja, da mit diese Jackson, ha? Die mag mich nicht. Letzte Runden. Und grad vierter Platz. Fünfter. Ja, jeder. Geisteskranker. Was ich denk. Der fliegt da. Benton und Martinez. Die zwei wieder. Scheiße. Ja, scheiße, mir das was. Dem krieg ich nicht viele Punkte. Jetzt, wenn ich Glück hab, dann werd ich Dritter. Ja gut. So, grad noch am dritten Platz. Und da krieg ich grad 6 Punkte. Das heißt, diesmal muss ich wieder gewinnen. So, Mann, ich komm nimmer noch rein. Scheiße, mittendrin. Ja, da muss ich sagen, im Moment schaut net gut aus. Sechster Platz. Ein bissje wenig, oder? Aber geht noch was. Ja, so, mehr. So, Round 2. Muss ich aufholen. In mein Tempo. Oh. Ja, sind wir schon mal Dritter. Ja, das ist da vor mir Martinez. Ja, und erster ist der Benton. Wer sonst, gell? Leute, ich komme. Ich muss ein bissje Boden gut machen. Ja, abgestürzt. Runde 3 und zweiter Platz. Gleich bin ich Erster. Oder net? Das ist der Walker Erster. Ja, kommt der schon wieder. Wozu? Darf man nicht parken. Ja, typisch Benton. Oder? Nein, war nicht der Benton. Aber noch bin ich Erster. Und es geht in die letzte Runde. Final Round. Wer ist denn das? Der Pickup? Ja, das könnte der Sieg sein, ja? Wenn ich keinen Fehler mehr mach. Jawohl, meine 10 Punkte. Der Punktestand sagt, Martinez hat 2 Punkte mehr als ich. Ja. Das letzte Rennen entscheidet. Ja, schauen wir mal. Ja, gleich mal Bekanntschaft machen, damit sie sich auskennen. Au. Wo mein Arsch? Warehouse. Durch da. Ja, Walker, da fahr da. Wenn du e bissje anschiebst. Dritter sin ma schun mal. Allerdings misst die vun Martinez ins Ziel kommen. Ja, des heißt schun mal Zwotter. Hebt er grad noch jeder. Der Bendenbur. Ja, da fliegen die Tonnen. Und die Rohre. Ja, der Benden auf und davor, oder wie? Ja, und sie kommt dann noch daher. Des Rennen will ich mit dem Rostschirm. Des war schun mal nix, ey. Okay, Freunde, letzte Runden. Es wird e bissje ernst. Ja, ich hör ne schun. Die sin schun wieder hinter mir. Ja, so mal hat des Klump da. Wo da alles rumfliegt. Ja, des könnt der Sieg sei, ha? Wenn du mich fragst. Wobei, da kommt er nochmal. Und direkt dahinter Martinez. Ja gut, wir haben's. Erfolgreich auf ganzer Linie. Und jetzt haben wir den dritten Level freigeschalt, normalerweise. Bowling, oh. Der Splitter. Switchblade. Ja, zwei neue Fahrzeuge. Und Level 3. Jetzt machen wir allerdings noch das Event. Bowling. Ja, dann nemm ich Rocket, nemm ma den da. Bowling, fünf Runden lang. Das brauch ich nicht. Okay, Burm. Etwas Bowling. Da kenn ich mich schon aus. Man muss grad da treffen, gell? Scheiße, er geht drüber. Ja, einen hab ich getroffen. Ja, ich tät mal sagen, der muss ein bissel flacher kommen. Sonst schieß ich grad drüber. Und? Scheiße, schon wieder. Ja, ich Depp. Ja, Letzter sin ma schon mal. Letzter werden, das ist nicht schwer. Bissel flacher. Der war besser. Jawohl, siehk das. Ein Strike. Es war ein Strike auf dem Handgelenk. Dritte Runden. Jetzt schaff ich's nochmal. Ja, kommt gut. Ja, nicht ganz. Semi. Allerdings kannt ich nochmal abräumen. Pass auf, das schaff ich. Ein Speer. Okay, Leute, Runde 4 beim Bowling. Scheiße. Wobei, hat hingehaut. Ein Strike. Jetzt hätt ich gemeint, das wird nix. Ich komme. Jawohl. Ja, wenn das mal heraus hat, dann geht's schon. 71 Punkte. Gleich nolegen. Und wieder Strike. Derf ich nochmal schon, oder? Einen Wurf hab ich noch. Ja, schaut mal, das kann der Sieg werden. Ich kröne mich zum Bowling-Champion. In der Amateurklasse. Scheiße, die eine. Ja gut, neun Pins. Und mit 100 Punkten hab ich gewonnen. Geil. 1700 Credits.